Buyurun. Sevgili seyirciler, gripten dolayı üst solunum yolları tıkansa dahi eğer antihor bu ağız aparatını kullandığınızda bakın bu antihor ağız aparatı alt çeneyi birazcık öne ve aşağı doğru konumlandırdığı için arka solunum yolunu açıyor ve geceleri çok daha rahat uyumamızı sağlıyor. Yani sadece horlama ve uyku apnesi sıkıntısı yaşayanlar aslında herkes ama hani gripten dolayı burun tıkanıklığı yaşayanlar var. Ve geceleri biliyorsunuz hepimizin başına bir derttir. O grip olduğumuzda burnunuz tıkanır. Gece sağa döneriz uyuyamayız, sola döneriz uyuyamayız. Bakın sizlere bir müjde veriyorum sevgili seyirciler. Hani bir muştu veriyorum derler ya. İşte bu antihor ağız aparatını kullandığınızda üst solunum yolunda bir tıkanıklık olsa dahi hani bizim boğazımızdaki arkadaki arka solunum yolunu açtığından dolayı üst solunum yolu tıkanıklığı olsa dahi kullandığınızda geceleri çok daha rahat nefes alacaksınız ve horlamadığınız için hani gribal enfeksiyon yaşasanız da bakın gribal enfeksiyon yaşasanız da sizin artık gece aman ben nefes alamıyorum, burnum tıkalı, sıkıntı yaşıyorum, sağa dönüyorum olmuyor, sola dönüyorum olmuyor gibi sıkıntılar, dertleri bir kenara bırakıp bu aparat sayesinde, antihor sayesinde artık grip olsanız da, gribal enfeksiyon olsanız da geceleri çok rahat nefes alarak uykuya dalacaksınız sevgili seyirciler. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Hayatın her alanında, gündelik yaşantınızda geceleri sadece uyurken, onu da söylemek istiyorum. Her gün kullanacaksınız. Gündelik hayatımızda her gün kullanacaksınız. Ancak geceleri, sadece geceleri yatarken ağzımıza takacağımız bir aparattır. Haftanın 7 günü kullanabiliriz. Tatilde kullanabiliriz. Gittiğimiz mesela atıyorum otobüste seyahat ediyoruz. Uyumamız gerekiyor. Hani şimdi 15 saatlik yola çıktınız. Dolayısıyla 15 saat sağa sola çıkıp ne yapıyorsunuz? Seyretmiyorsunuz. Otobüste uyurken bile çok rahat bir şekilde ağzınıza bu aparatı taktığınızda horlamadan uyuyacaksınız ve kimseye de dolayısıyla rahatsızlık da vermediğiniz gibi çok daha sağlıklı bir hayata, tekrar söylüyorum, yelken açacaksınız. Grip olanlar da geceleri rahat uyumak için yine bu antihor ağız aparatını çok rahatlıkla kullanabilirler. Doğru Adam Erdem farkıyla orijinal bir üründür. Taklitlerinden sakının. Sadece bu kanalda ve bu ekranda müthiş bir fırsat kampanyasıyla gönderiyoruz. 49 TL artı kargo bedeline. Bir de şey söylüyorum.